Kanglay wari na chombu tabiriba miyam pumnamakpu ahanmamaktada ikai kumnabaga loinana ikok nona khurumjari. Ngasi amuk taminasi thoibigi thawai haiba wari ama amuk. Wari asi marup amana thabirapa mahaki wakalna sagatjaba horror story amani. Wari asida soiki lankiba wahai watada tabada nungaitaba yauragasu ngakpinaba haina mayangi mafangda amukka hana khuramduna haijari. Nongma tompok amadi ibonsa khungang amada thabak sururaga halakpada awa nungaigi wari kaya sanaduna laklamboire. Matamdu yamnasu thenglamni. Numitu makoi ani gari phangdabana maram oiraga makhongna yum yaunaba laki boire. Matamduda mahaki maru ibom sana hairak boire. Ito ngasidi ibani sangeng ama tausira matam sisu chap chare haiduna hanglak tompongna ingak ngakna khumlak ito matam sisu chap chare sangeng ama tausi haidi sibu kari sangeng bu oigaba tompoki marupna khumlak ito ai haige nang munna ta aikoigi khungang yaudringai lamhangum mongsongum tauba jaga adu ningsinglibra tompokna asumna khumlaklami ningsing mafam aduda khunjagi miyoisingna sangbada kinariba mira laira khangdaba ama thoi haibadu ngasidi ibani sengde haibadu khangdoknaba mafamdu hek yaubaga lona tumina yengsi haina hairaklammi. Matamduda tompokna ito madubu oithokpa yabrane ai wakhaldadi ito madu tawdabana hena phagadra khalli. Ado phare itawna tawsi hairabanina yengba taredana asumna makoi ani wari sanaduna lakpada mafamdu yoksilakhiba khanghaukide. Matamdu yamnasu thenglamni ahing nongyai chabuki matamsu oiramni asumna makoi ani wari sanaduna lakpa matamda tompokna yamna hainadaba sanin sawa khara phauramni madudi asaba nungsit amadi asiba potloibagi manamgumba namlaklamni. Matamduda tompokna mahaki marup ibom sada hanglaklamni. Itaw ngasai aikhoinina sanakhriba waridubu tasengna tawragadrane asumna tompokna yamna pukning hanthana hanglakhi ibom sana amuk khumlakhi karisu tawroida pukning piksingano haina khumlaklami. Matam aduda ikhang khanghaudana makhoina wari sanaringaida mongsong amadagi phingau shepi nupi amagi saong sadada thoraklami. Matamduda tompokna hana ukhirami madudagi tompokna kimankhraduna mahaki maru ibomsagi makhut adu pairaduna karimata haidana chekpal amagi marumda chingsinduna lolamni. Maduda ibomsana kaidore haina noklaga hanglakhi but thoraktringaida nangna hena mankrene haina hairaklamni. Adubu tompokti kimankhibana mahaki maru ibomsana hairiba wadu loksinba ngamlamde. Ngahak lairaba matungda tompokna ibomsada hairaklamni. Itaw kanadi aikhoina tawribasi migi laifam tinfam kankraba mafam asida changyeng tawba haibase afaba oiroi. Aduna aikhoigi khulga thangnaba awang leikaigi lambi asida samlaga yum yaunaba chalhaubana phagani haina tompokna mahaki maru ibomsada hairaklamni. Ibomsana amuk hanglaklamni. Itaw nangbu kaidaurage ngasai khoiga manade ipa pakhalidubu
ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯣꯏꯕꯔꯅꯦ, ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯀꯌా ꯐꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯕ, ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯪꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗꯤ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕ, ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃꯨꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯗꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯦꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯛꯍꯩꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ, ꯏꯪ ꯇꯞꯄ, ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯕ, ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯖꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯆꯠꯈꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯨꯝꯕꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯄꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯨꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯒ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ
hainariba khongang adugi manak tamna laklamni mahakna mafam adu yawbada khongang dugi makhongda laipungum habungum ama thengnarami madu mahakna chingnaraduna khara tawkhaiduna yenglubada pibam chadraba yenghaidraba haksang ama thengnarami matamduda ikhang khanghaudana thoibigi thawai adu thoraklami aduga thoibina tompokta hairaklammi ibung aigi iteng amatang pangbiramu aina tawba pangthokpa ngamdraba thabak thawda khara laihori aibu hatpada chenaba ibum zagi marup thonglenbusu ahakpa chairak piba pami natrabadi aigi thawaina shanti oina lairamlen yauba ngammoidori hairakpada tompokna isalgi kari mateng pangjau haibagi haina hairaklammi matamduda thoibigi thawaina amuk umlakpoire ibung aigi thawai khaktana pangthokpadi ngamdre aduna ibunggi taibangi haksangda sangduna thunglenbu ahakpa chairak piba pami masigi ayaba amatang pinabiyu hairakpada tompokna nungaitraduna isalgi apambadu tawjaro hairaklammi madudagi taibangmiga thawaiga yanabagi matung ina thoibina tompokki haksangda sangduna sandhyagi matamda thonglengi yumda chattuna yumgi sumangda lepnaredo madudagi thoibigi thawai changlaba tompokna thonglenbu kauraboire matamduda laibak phagana thonglensu yumda lairamboire tompokna kauba tabada thonglendu kana oirabano haina mapanda thoraklami tompokna momo nokna itaw unadaba kuire haiduna lakpani aisu nahan thorakpani aikhoida chak chara amatang chaminasi haiduna lakpani asunna hairakpada thonglendu chingnarap tawi amukta asunna haidaba mahakna hairakpaduda adubu nongphadok hairakpaduda nungaitraduna thonglensu yaredo madudagi makhoi ani lambida wari sa saduna lakminaboire matamduda tompokna wa ama ikhang khanghaudana hanglaklamni itaw ibom chadu nahan aiga punna thorakpani aduga nongalakpada khonangda thori yanduna lairambadu tabada aisu ingak ngakkhre kari tawba yawkhibana itawgi maram khangbra haina hanglakhi thonglena khangdi itaw haina khumlakhi thoibigi thawai changlaba tompokna amuk hanglaklamni itaw hantak tha taruk taret ki mamangda thoibi kaugi nupi macha ama mafam khangdana mangkhibadu itawdi khanghobra haina hanglakpada thonglendu ipa pakhatna khumlakpoire aidi khangde madudagi thonglena itawna ngasaidagi hanglibasingsi aiga mari lainadaba ngakta oina tawi kanana kari hairakpa yauragi hairakpada amukasu thoibigi thawai changlaba tompokna hanglaklamni numitu aigi yumda laklaga karisu khangjadaba nachal aibu ijat manghanbibata nattana minungsi laitana mihat thina hapiriba karigino aigi iral karino haina hanglakpada thonglendu wadu tabada makhongdagina kok phawba tu chungkhirami madudagi thonglendu kibagum pakhatpagum tompokta hairaklamni itaw ai nakhoida chak chabadu harak tarani hankrage hairamlaga chatki haina mamai leiduna tung hanbada thoibigi thawai changlaba tompokna thonglengi makhut adu tap pairak poire matamduda thonglena laithokduna yenglubada yamna sathiba akiba saktamda i thangdraba icham chamlaba saktam amada laibadu ubada kibana masadu thak thak niklamni madudagi mahak masa kanjanaba laithokduna chelakpada gari amagi mamangda thomjinduna sijaki madugi matungda thoibigi thawaina tompokki haksangdagi thoraktuna tompokna thoibigi asiba haksang adu khul adugi
ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅ ꯁ꯭ꯋꯔꯒ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯣꯃꯦꯟꯠ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫